Ah, çok güzelmiş bu ya. Burada kastamonu olmuş. Babam gelmiş. Ateşim yoktu şimdi. Koy. Allah belanı versin. Çok soğuk. Baba, ne yaptın sen buna? Buz mu koydun? Allah senin ne yapacaksın? Babamın uyguladığı tarife bakın. Var düzelteyim. Neyse babalar. Neyse. Dur bak. Suyuyla oynayalım ben. Eğer babanız bunu yapıyorsa abone olun. Anneniz yapıyorsa like atın.